au nango ngoma bukalenga avo yututa nango nzolo bituka mitu ba kushintulula men ba shintulula nen bon sped mukachimwa ditulonda tunwele myoyo mivule tunukanga mika bana ba muluba bonso muluba wakabamba bali makutujomba twabindidimbi twa mundu ntandal tuditwinyika dina waya gondolo TV bamwena mwabo nanu ibidilla ni bulonglo dibu yabuya bo kuteleja malu akala ndonga muhyamu utudi babundula makumona mwakulongesha bana balele ibeyo mwakumanyab kudimuluba mutu adijila mudimwende itoni ibeyo malu mavula abaluba bana mbahang betetu bantu bakol ibijinga nitukala mwakwata bana kumachi baninyisha malu akala wani hakola bohabo bamona mwakutangwila bana badibalela nudibinya binyala badibatelesh tudiomba twetu anga tashibijulu chakal londa miande akala ani malu akala memenjika be waya kondol moja mvita yonsu ya habulo ba munkong ni monsanzu ngadi mukompesha chidi chinshaji lesu mwakulala muima nakulu anga taimyoyi ne abi onsu nyubika nutulondela mbula babujim bari mukongo mungalata na shubari mukasai lelu natukala mwakokula menemena wa malu mamba bena mpiana bako mulumba mele bena mpiana bonsu myoyi na shoko mulumba bari mukachumwa dituteleje ibeyo bena mpiana bako mulumba badin malu mashala mavul malu de jinga wani ba manyi natukala mwako hingenawo mulubo yenu ngutukala mwako fila ngulunge tulwenza ni kumiyukila ni bantu bakol bambena mpiana ni bamkulumpa buka sakalengam ashibaka zaji munyok bamtom chungoma timoko homoyi kalenga biya kala biyaka bantu bakol bamanya malo akala ni bel ni kashonyi ni kuichila kabiri kulukebu luteka hamabeshi mumukanda wa musadidi wa maweja mpoyi mwadi amvita kando alwendulo abaluba twadi shikunsanga lubangu toni kulelu malukai natukala mwakokula jitukuja lelu bo bena mpiana ni bako mulomba twasikijila balonda banya mwakutu adisha natoni kwa kula bwa mfuki wa bena mpiana dina bumukila kutu adisha watetu kuba manyileli mbena mpiana batu adishijiba kai nilondulo abulumushinu kai nganyumba lel yimfuki wa bena mpiana bumuvo baluba bavula bamwangala kwa mloka song kimumwangela kabamba walonda bana babo kamwangele kina kavonungu takabamba kushu somba diende nimkulwende lunga kadivoka bijaka nato walmsang mivul ilunga vubikila kabamba na muntu wanyi yumodi fukweji kabamba jola musalala bandi shichulunji umwebe jilene mukulumpa ilunga sinjumu manyi njumu wakunyeba karibu muntu wanyebu buri umbigila bujibishi ngele mejilonga kavumwanda munato kani mbuni bwa mafuku kabamba fikila munda kumwambile gabijine nemenje ngai mbayi kujibuka bayiba ja kunasha kabamba kwata kachabu nyengele bwele imu bwatu bwenda kuye wenda upweka ni mai to nyemufikile imunga mwaba uvo mulengelele kusuika ibwatu kusabuka kumukuna kwa sapu mina mwabao uva mwasabu kabamba ngujibutoni mpinjiu kujimuka nsompi
Mubijum yakala bavoba samu na mwina mwabe unungu. Muhweka ne muchijei kutuila bumakondo. Balegele bitwingi. Kwelela bunkulu myonji yekalambuji ekuselangana nayo kwa mwabila ikumai. Ngo kwa nsumpi makaya voile. Bomu fakabamba chilembi cha mumai. Chilembi cha nkonkonko. Kabamba utwadishila ikwata damishia. Eyuja eyusumbisha. Anu mundu mwadlob. Kabambe kuyukusela bakajiba bichi. Kajwa kumpala. Anyu wakunshikwa lubanza. Ina dienda jivan sumpi. Wakumutu kwa lubanza. Anyu muibichi. Dienda jivakalanga. Kajwa kumpala nsumpi. Ulelela mwana abaluma. Kabamba kumwinyika ni mutombo. Nafukumakesa pita. Bisama ni nsumpi ba. Ekufoyi. Ekushia mutombo mutegeta. Chidi muchibanda. Kikabamba kwa mila kalanga na. Angata mwana. Ukolesha. Kalanga ekushikula mutu. Shajila ni mutombo. Ujisha. Owesha. To. Muvile yukukola. To mkushala nsonga aluma. Kavuyo to ni mbulu. Kunyima kwa mafuku. Kalanga kuyulele henda mwana wabaluma. Kabamba. Kumuheji na jambii. Kunyima kwa bijumu. Bubi biju bulu. Kabambe kuyukulala katanda vela. Ekufua. Kushia kalanga ni jifu. Amungondu mikasi ipita. Mutombo ekumba kupwa. Bilenga bionsi bimwenzela. Moi. Bimwenzela udikalanga. Muvoi mumukolesha. Mumtatu mivula kavichi. Ekupana kalanga. Kudu muntu waba kwa kanyiki. Jina na mpiana bei. Kuine eku. Kuyila kalanga. Ulele laku. Mono wabaluma. Eku mwinyi kabu. Kudi mpiana bei na. Ojo. Njumumva. Munikalanga. Mumu kumbulabu waba kwa nsumpi. Anyu mbulabu vusomba bunimba yenda kabamba. Anyuma. Eku yaka muhana kudi mutombo. Kwa nsumpi. Vumuka juwa kumpala. Wakabamba. Kabamba mwana bunilunga. Unyeme nilunga hapo. Bwaluvu mbigila na. Udi muntu wanyi. Kabamba na. Nyuma wakukala muntu weba mshindu kai. Ya mulubanza kutonda. Kabamba kusulula mato. Nanku. Mshindu kai. Wavumbia. Kuyukuheta mwenda. Ni mwana aboja. Amtungu kilo wa. Buluba. Bwabana balela. Bakalanga. Kalanga mumana kuya. Museji boku mkalenga kwa kanyike ya unungu mbambi. Mpiana beya. Mbiya. Ufikila munda. Benge yi. Mwakushala kusomba ni mkuluenda mutombo. Mwabunyi bwachiji. Cha muvoyi. Mupana mamwenda. Na mbiu yila. Eku ya kasa. Boko wakalonji. Kwa mlundu enda mkwabu. Dindenda. Kalamba wakasonga. Mboko odila. Kalamba ye uenda. Voni mlundu enda. Mvobu bayanenda bakapana. Mukela. Wakabamba. Uva bigela na mukela watukonga. Din jamlundu wakalambai. Wakasonga wamba kodila. Jivwa chichaba. Au nangu. Uva wabena kanyiki. Ni mukela muineo. Bavuba yaka uwana. Wakwa ansanga. Tusekalo wa kuchimbulu kwa kanaka. Misangu yonsi vabu basi luendu. Bavuba pichila muampiana beya. Mlundu wabu. Kudi pichila jamuampiana beya. Kalambai umwena kalanga. Muka jampiana beya. Uva mupita kufuanangana. Ni mlundu ende mbiya. Jimodifu kwedi. Ekwebejo ikalanga. Umuambilene. Njini mlundu wanyi kwetueku. Kadi mkufuana bikole bitamba. Langa henda. Ekumuanda munani. Kuntu wakungunji mufuma. Uji mumwanawu. Uji mwakuikala. Mwananyi ushadileku. Ekumvanga nabu. Nikalambai. Bwakuva inenda. Masanga mkwabu. Kalambai ufika kwabu. Ekulondele mbii bionsu. Vimwambila burukalanga. Pakumbene diba dialuendu. Kuikilabu mwinjila. To. Ni mwampiana bei. Bamusange na kumbelu. Kalanga penda muyo kungunya. Basomba. Mutanchi ya kuhita. Kalanga ya kufika. Upule chisumbu changu ni hanshi. Kimpiana beya. Kumwele dina. Vuaku. Usekelela. Bakalamba imbafika. Au tula makasa. Uele mesu. Kembiyo wendeo. Mbiye penda utomesu. Kima mwendeo. Kupu kilanga na bumwabao. Kamu yumushinto. Tuadija budidila. Kalangu dila. Mbiyo jila. Kadi. Mpiana beya. Kaimu wakumenchi tidijila buto. Ekumvua. Ukunukushukalu. Hadi hako sabu miadi. Kimpiana beya kuwebesha kalambai. Ni chishaba.
bebe mushindu kai bagalenga banya memu manyeni nujibanya nanyi hinawo nyono jubantu adila muntu eu ngokwi kunyenge imuka janya mkaji bubu pukilanga nemu basani myadi bijibishi mbiye mumva nangu ekwambila mpiana bese mkalenga lekele kufika muntu eu imao mundel kadi bumukaji mulubanzo lweba wewe pebe wasanga na tawani kwenzanyi wenza pyana be umva nanku ekwambile mbine nibikadi nanku katupanyi yanganyi nigashiji mbilenga tufingangana kimundi mwako wachifinga mutu adija mubena mpyana kimbya lelo bantu bafingangana bino mwakuleja nkalu ya mpangu to bino mwakusomba binana munda to nika bino mwakala babombilanga na bubi bafona kwambwilana ntenda nasho mara matoto era manyweo mara matoto era manye mara matoto era manye tere mukwamu no menye muna byana mukwamu no menye muna byana mara bakushiye mutawaru banze ndiya utwajila mbwa ninzolu mpiana bependa twala mbujo wa mukoko ninzolu kwangata budilenga nibikwenda kwakula bubambani chintu chonso cha mbujimi muri matala chomba nkunda nashbilonga muntu jumwa kudyanga chile bakumusha amuchintu chijubu babikile chitaba pyana be kwakula mbi kwakula henda babikijile kalambai ni chichaba babengela bamba na achu chifingu nchamema mujumu bujimbwanyi muntu nkwabwe kuiye kupola bwala abo kabutulengi achu fingu nchen babichi chifingu chishika mpiana beye kwambile mbine bumu wenji mwananyi udumwa kwa hata mwanene woje uvile bu nenda mujefu kujima mweba biye nenda mbiye wanga chila woje wa nenda kwabo kadi mushindu kayo di mbiya ni woje bamana kuya biye kwa bulkangan ya bayi mushindu kayo hayila bu kunyuma kwa mafuku oja ekubwelela mukulwenda munzubu kwangata mukasha mukulwenda ekwanda muno wenda bakulumpa mbumfu au mwana nanku fika imunda bikola bikila mwana hapo ekumwambile ni wewe bu mwana mawo lelu wewe wangeza nungu uri mwa kunyanya netukala ntujile nebe mwaba umu shibaukai chinga kulomba ndukongo badiela kudimbi kumpala kwa woja uva musangila nimukasha mukulwenda mbiya katika lamba ini balunda bambiya ekumwambila anyi bamwambijile mwakunyeba nyo wenji budi kwenze yebo mbilenga mashilana ntanto mwambila asabuka henda dishe ya kalelu aya kwasama wehe bushala munu
kichi sabuchina chawoja dishia jana kadia kalelu waya kasamu toni lelu baba lwebu mpadi bena mpiana ni bakwa mulumba kaba ibo futishanga na bibawu baba lwebu muntu muye kabwela lubanzo lwa mukwa buto bawulai machi to adijila habuluba ubenzeka hangachi hambiye ni woje nimbiye mwambile mwakunyenda ba mono mwagwidi nsambu dia galelu yehe nukushala mwavu musombelei toni lelu ena mpiana bakwa mulumba bane meka bulubepo tobu yombwele mukwa mulubanzo lwenda shala mukajenda kuni chibau cha mohato bau chukoko ana mututu walufu mbi ulelele penda mono abalum ekumunyika mpiana ndelanga nyambia yakavudile mbakojele bikola bobine kipavo basa chisalu cha nsumpi mundi bo bashala babasamu no mukasala bamba na chibanga banga mukwa nsumpi piana ka bamba mtoto waba mwena nkulu ibanda mbi ulelele mpiana henda ekulelangana nzubu ya mpiana didiku ni umwela mundi bakwa mfumu bakwa mwala bena kayemba bena chibondu bakwa mbia bena munganda bena jupumba bakwa chabila bena ntita ni bena kalala ndala mpichi jende dimino jijiminyina ode penda ulelela mulumba penda ekulela nzubu yonsu yaba kwa mulumba ushindu kaudi mpiana muye kusabuka kalelu wendu londa wojo hapishile bimo bijumu bena mpiana ekusabuka bupabu kalelu kiba kwa mulumba kuba leje mwaba pakumona mwa whatsapp teka bimuna bya kusomba mwabawu mujibu kujibena nzeba mpinje unungu bajanga mukalu ni bena manda kampem kadi dingedi kulwanga na bumvit ni bena manda bafila bulaba bokwasa ni bokujima bipata kwa sababu shama ya chiponja kushala kwasa mwabudu sanga nyubo buto ni lelo no nwomi na maya chiponja bari ba man eden ho hanga chabe na mpiana ni bena man bol ba assemble kila ya ka sabudi dishi ya mom ba ujadiga ni mukwa nsumpi ni mwana mpiana mbantu bam bachidibela muchondo ni kulelwe unungu bela bamba ni chibanga banga mukwa nsumpi kabamba umwena nkulu ibanda minga ipweke ni lubilanje ribatenda mukasala bamba ni chibanga banga mukwa nsumpi mpiana kabamba amatota wakwa mbunda chulumba mundi mitondo ni mbaya kahamba mundi chinkanka ni chiyamba wa mulumba mundi kamanza ni kama kovilu boy katwatwa mikwanga mfwanka mundi mbuyi kaluka mbuji waka hongo ni kabongo wa mulumpu mkenji mundi bonvwa mulubu ani muyuki umalumamba abena mpiana nikudi malanda amukwa mulumbiri mwene mpiana mtwadisha mwakula mena bwachisamba chabena mpiana kadi adialo kumpala na inkala mwakudi andaja achisamba chamukwa mulumba
mona kwa mlumba bonso vatulonda kinenu bikala ni ngongo ndiye mo kutubigila konshinga ilimikala kwinshi akunangu anyi yimo kuyamba chishe makumwanda mukulu ni tano ngama mwanda mukulu makumi nyabi mwanda mukulu makumi asambo mu mwanda mutekete makumi mwanda mukulu mwele shingai nakala mokutuheta bwa minga nkongu anya mwamalu ansakijilu akubitu dibamba tukudalelo barombi ni sankano yonsu natukala tuhinga na koku amalu akala bokumenya mu dibisamba byetu bitwadija bundu ile kunsanga lubangu toni lelo mvangenze luwabe luba ngende luwaba ni amamalu avoyenzabu warukandi ndulomba mwakwela nkongo kutufundila ni kutwambila mwamalu bwani bana balele lelo bikala mwakumenya njulu wakwendela balubwa musoko dikabimanya malu mashala musoko akabutu ngalenga fiso moken ngwele myoyi mu Canada ngela Claude Galonge mu Dallas mwele hende moy ash badika la batulonda ni dichi baula ulitonga dia konga mungalata kwa manda nash kwa mpiana tutun kanga mikahen tun lejo bwani tudiomba ntwenu to aya kondo de TV tulama tai kano kufishi bobundu to malumalenga lenga ya janwa nji kabe waya kondo mwaja amvita yonsu mbenji ekukompesha tishala mbwa kulala mwima na kola